Kira-kira 4 kilo lagi lah. Biar resep. Luar biasa. Ini kehadiran kita rame-rame ke sini di Bekasi ini. Kepo banget. Terima kasih banget nih. Iya. Iya. Pak Ustad, apa kabar Pak Ustad? Bang Ocit, aku sehat Bang Ocit. Kebalik, balik. Oh, mukanya dong. Lihat dong mukanya. Lihat dong. Oke ya. Mohon maaf ya, Pak Ustad yang mana? Mohon maaf ya, mohon maaf. Mohon maaf. Saya mau ngasih tahu Pak Ustad. Ya biar Pak Ustad tahu. Iya. Pak Ustad tahu dari mana kalau saya nggak ngasih tahu? Iya. Makanya itu saya mau ngasih tahu Pak Ustad, biar tahu. Supaya kita tahu. Betul. Tahu dari mana kalau saya? Iya. Ke juragan, saya nitip, juragan nitip. Dia lagi mau dandanin motor, kalau saya dibawa. Ngapain nyampe di sini? Kagaknya tidak tahu gue. Lu bukan malu-maluin, lu gue bilang apa? Gue nitip nih, gue mau dandanin motor, motor gue mau gue kapan? Juragan gue bilang gue dulu bawa, itu malu-maluin juragan gue dong. Tadi gue nyusul-nyusul lu lari jadinya. Bener-bener gue pasti. Saya mau izin ya tante. Iya. Kalau bisa dibayarin ini kalau saya tante. Maaf, ini mah tante. Ya. Buat tenang ada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Cile El Bagir. Oke, semoga berkah. Makasih. Kira-kira 4 kilo lagi lah. Jauh amat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Satu. Sendal buka, sendal buka, sendal buka. Sendal buka. Hah? Topi buka udah topi. Tolong. Tolong. Ya, juragan paling ada kasih kos kaki. Baik, bentar ya. Ini kita ini ke rumah guru. Sini yang kecil masuk sini masuk naik. Lu mau tuh jas gua pakai. Buset. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, ada orang keren. Iya. Sehat. Guru, alhamdulillah. Sehat banget hati. Gagah banget ya. Bukan main. Dari rumah. Itu mau ngapain mau begituan pindah? Ini. Apa habis panen? Penjara. Ini kebetulan ada olah-olah. Olah-olah. Oleh-oleh. Oh, oleh-oleh. Bener lah ngomong. Sengaja kan. Ini saya bawa. Udah sunatong. Ini justru kemarin semua disunatin. Ini ngomong-ngomong, saya sengaja boleh duduk. Ya duduk. Duduk. Ini taruh di mana olah-olahnya, Pak? Ini. Ya, taruh di hidung lo. Sini ya. Iya. Ini mau diterima. Terima. Waduh, mau diterima. Kenapa? Iya sih, Ocit. Ini emang sengaja buat formalitas. Orang yang ada di bak yang penuh udah saya siapin. Apa tuh? Besi. Guru. Ya, sehat Bang Ocit. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Ini kita kayak panas teduh kedatangan artis. Kita sebenarnya datangnya lagi beduk subuh udah tiba. Oh gitu. Berhubung pesawat kita ada gangguan teknis. Lu jam ilm suruh. Lu menang utang lu kosong lu. Ini belum disuruh main coel-coel. Lu enak ulah. Ini bukan ulah apa? Yang putih-putih. Iya, lindung. Ini alhamdulillah. Makasih Bang Ocit. Ini sengaja kita orang mah dibawa kemari duren. Iya. Ini kan capek ngolah lagi kita. Duren begitu mau dipetik nyampe atas masih pada pentil-pentil. Masih pada kecil-kecil. Jadi ini talas ini kegunaannya banyak. Iya, apa tuh maksudnya? Yang pertama buat melancarkan pencernaan. Oh. Ya. Talas. Talas. Yang kedua, ini untuk mengobati kanker. Nah, iya, kanker kantong kering. Gak punya duit. Oh, iya. Emang bener coba. Buat diabetes. Ini, nah, buat diabetes juga bisa juga. Iya. Jadi kegunaannya banyak. Tapi yang jelas mah ini, yang enak mah buat siang-siang tengah hari kita ngopi pakai ini timpalannya. Wow. Minumnya kopi apa? Ini mau diolah sekarang. Ini yang enak jangan diolah. Iya. Dibuang. Minum. Iya. Minum. Nih, uli tong. Uli. Lo punya gigi nggak? Punya gigi palsu. Iya, nempel. Kayak dia ini nggak mau. Emang apa? Dia mau mentahin aja kata. Ketan. Jemur. Ini namanya Rama. Rama. Jadi, aduh, ini Bill, gua juga Rama, juga Bang Ojen hari ini. Makasih banget ini udah ada di Saung Betawi. Alhamdulillah. Ini saung megah banget loh. Dulu kita nyampe ke sini 2 bulan yang lalu nggak segini megahnya, tapi sekarang udah keren. Udah mantap. Cakep. Aduh. Keren dong. Juragan minum dulu, juragan minum. Keren. Minum. Oke, minum pakai. Ya Allah. Jeruk minuman Itu rasa jeruk. Pemirsa, aku kata ngimpi apa malam gua datang orang begini nih. Juragan itu Mbak tuh, kokok. Koko itu bahasa. Itu gua bahasa koko. Apa? Kokok. Uyup. Rodot, sritit, rudut, itu dia. Iya. Kopi nyampe. Aduh, kopi. Ah, Sini tang. Tang. Kopi. Mualaf nih. Mualaf, iya. Gini ya, ini batabunan. Makan. Ya, ini boleh Pak Ustaz. Oh ya, ini uli. Uli enak ini ya. ditutul ya. Tutul ya makanan. Iya. Ini juragan mau. Kalau uli, sebenarnya yang pantas bukan uli sama ini. Oh, apa? Uli sama jeruk. Enak juragan. Rasanya gimana? Nggak tahu. Uli pakai. Oh. Makan. Nih pisang yang enak nih, tengahnya kan. Ini pisang. Pisang yang enak tengahnya. Apa ya? Pinggirnya kulit, jangan. Oh iya. Pinggirnya kulit. Yang dimakan. Oh, jadi pisang Yang enak tengahnya. Ya. yang enak tengahnya. Kulit ini. Yang apa dari tadi? Tengahnya. Yang tengahnya. Pemirsa. Makan. Ampun nih. Kedatangan orang-orang. Orang aneh. Agak jelas. Jelas kayak mukanya. Ngomong-ngomong nih datang kemari. Ada apa, Tong? Tebak-tebakan. Oh, Tebak-tebakan katanya apa, Tong? Coba. Apa tebak? Pisang apa yang bisa terbang? Wow. Pisang apa yang bisa terbang? Pisang Ambon. Salah. Pisang Lampung. Salah. Apa? Pisang. Pisang banget. Pisang bango. Kalah. Kalah. Anak beruk. Anak beruk. Itu sang bango, bukan pisang bango. Salah dong. Pisang bango. Pisang bango. Jadi gitu, Ya. Ustadz, ini anak-anak lagi pada belajar. Alhamdulillah, Ya. Anak belajar nih, lagi belajar nyopet ya. Belajar apa? Nyopet. Belajar palang pintu. Palang pintu. Ini palang pintu. Pantunnya berarti banyak dong. Boleh, palang pintu. Coba tes. Punya coba palang pintu. Pantun. Om Ustadz Tile tes. Pantun. Pantun. Coba. Bantu dong. Pantun. Jalan-jalan. Jangan suka. Jalan-jalan ke mama. Iya. Cakep. Jalan-jalan ke mama, jangan lupa beli skuter. Cakep. Kenalin, Rama anak ganteng. Juragan dia datang ya? Juragan kayak siapa juragan? Kayak Pangeran. Pangeran lu Kiai. Pangeran Charles. Pangeran Kodok. Kodok lagi baik juragan. Bapak. Aduh. Oh, kodok nih, bapak lu udah cebong. Nih, alhamdulillah Ya, kita ya. sekarang udah ada di Saung Betawi. Ini saungnya Ustadz kita, guru kita semua nih, Benar. Ustadz. Ini panggilannya kan Ustadz Tile. Iya, Bang. Sebenarnya nama asli siapa sih? Nama asli. Panjang apa pendek? Pendeknya. Nur. Panjangnya? Nur Fadilah. Panjang. Berarti ini satu nama, Iya. dua orang. Dua orang. Bisa laki bisa perempuan. Iya. Satu Nur perempuan, Fadilah kan laki. Laki perempuan ya? Iya. Guys. Ustaz, ini kita kan teman-teman sobat sabit seorang udah banyak tahu. Iya. Ini Ustadz Tile atau Ustadz Nur Fadilah ini asli sini apa memang pendatang? Asli Betawi. Bang. Asli. Asli Betawi. Asli Betawi. Betawi kelahiran Kampung Bendungan, Muara Tawar, Tarumajaya, Kabupaten Bekasi. Jadi ke Bekasi nggak salah ya? Nggak Ke salah. Bekasi. Oh, Cikepo banget sih. Berarti benar ya. Berarti saya nggak salah nyaba nih ya. Ini Bekasi, daerah Bekasi. Bekasi, alhamdulillah. Asli Betawi. Asli Betawi. Betul. Berarti Betawi bukan cuma Bekatul. Bekatul. Bekasi Tulen. Oh, Bekasi Tulen. Jadi Bekasi bukan Semarang. Paling sial anak Betawi negeri hilang diambil orang. Tapi diambil orang. Ini Bekatul. Bekasi Tulen. Itu baru dari. Ini kita nih nggak banyak tahu kita ya, kita tahu sobat santri. Ini ceramah begini umur udah berapa lama? Wah, kalau soal dakwah itu udah mulai dari aliyah, Bang. Dari mulai kandungan? Orang udah ngomong. Silakan. Ini Pak Ustadz. Iya. Kan Pak Ustadz. Pak Ustadz. Santai kan pasti dong. Jadi begigi Pak Ustadz. Bukan begigi. Berisit. Oh iya. Ah, gua kepret kontak. Jadi begini Pak Ustadz. Ya. Pak Ustadz kan tuh Ustadz muda juga nih. Iya. Masih muda ya. Masih keren. Muda, keren, ganteng. Pokoknya gurih. Nyoy. Iya, Pak Ustadz ini pasti ada ulama yang diidolakan Pak Ustadz. Oh iya, tentu. Setiap mubaligh penceramah itu pasti ada idolanya. Ada. Ya, salah satu idola kita itu almarhum ayah Kiai Haji MZ. Oh, iya. Wah, dia luar biasa. Saya belajar retorika, belajar isi, belajar penyampaian, itu semuanya dari. Tahu nggak retorika? Retorika. Iya. Itu dia. Iya. Gue juga tahu. Retorika itu gaya penyampaian. Seorang dai atau penceramah itu harus yang seimbang itu balance. Apa itu? Audio dan audiens. Audio dan audiens. Kalau audio? Audio itu pengarah suara. Dia sound sistemnya kurang bagus, zamannya banyak kurang enak. Kalau sebaliknya zamannya nggak ada, sound sistemnya kurang enak juga. Jadi balance. Balance. Ada. Penceramah mah yang namanya penceramah, nggak perlu banyak jamaah. Iya. 3 orang juga jadi penceramah. 3 orang jadi. 3 orang jadi. Ceramah yang tiga-tiganya panitia semua. Pokoknya ke Bekasi. Iya. Ojit kepo banget sih. Waduh. Pak Ustadz. Ya, ini monyong-monyong. Aduh, Pak ya, silakan. Ini bener-bener ya. Panggil kan, maaf, kan. Lagi monyong. Ini lagi nyingsot. Jangan bicara monyong. Ya. Saya juga monyong. Ini apa? Justru begini-begini perlaku. Harus Betawi sih nggak perlu cakep. Iya, yang penting tahan malu. Oh, itu dia. Tahan malu bukan tembok. Iya. Ini sebenarnya bukan muka loh. Apa? Tembok. Ini apa? Bul mau bertanya, bisa dipanggil Ustadz. Ngomong yang benar. Jangan berantakan. Ini bukan Ulang. Muka lu mana? Ini muka. Bukan, ini belakang. Nah, ini benar. Jadi begini Pak Ustadz, bertanya. Jadi kurang gini. Begini, saya mau nanya. Iya. Bisa dipanggil Ustadz Tile dari mana tuh Pak Ustadz? Nah, itu dia hebatnya Betawi. Betawi itu terkenal koyokan. Koyokan, tunggu koyokan. Sama-samaran. Sama-samaran ya. Panggilan dari masih kecil itu masih ke bawah. Makanya di sini banyak orang yang nama aslinya dipanggil bukan nama aslinya sampai tua. Sampai Betawi. Kayak macam Ucup, ya kan? Tidak dari kenal Ucup. Ucup sendiri kurang. Sekarang yang dikenalnya apa? Oci. Nama aslinya Nama aslinya kan Muhammad Yusuf. Muhammad Kala-kala. Wah. Nanya juga ya? Nanya. Ini bintangnya apa? Enak banget. Banyak lu makan itu. Mana tuh ya? Satu itu bekasnya banyak banyak. Wah, yang mau makan ini mah. Harus makan. Ustaz, yang ini anda bilang nggak ngapa-ngapa. Baru ngomong aja, nanti nggak sama-sama dimakan. Biar seru. Luar biasa. Ini kehadiran kita rame-rame ke sini di Betawi ini. Kepo banget. Terima kasih banget nih. Iya. Aduh. Jangan rumahnya dia, kopinya kita belum nyeduh. Itu ngomong-ngomong kopinya udah mulai nih. Oh iya, tunggu. Oh, ini punya Pak Ustadz punya pembantu. Iya, bukan kopi Ustadz. Saya punya pembantu. Assalamualaikum. Wah, ini ada pembantu. Tolong Tolong, kopi. Terus Bang Ocit. Apa lu pembantu-pembantu? Ah, aku Pak Ustadz. Apa kabar Pak Ustadz? Bang Ocit, aku sehat Bang Ocit. Kebalik, balik. Oh, mukanya dong. Lihat dong mukanya dong. Lihat dong. Ya Ocit ya. Mana yang Ocit? Ini, saya lagi nyariin ini juragan Ocit. Iya. Emang apa ini? Ini saya mau kasih tahu ini, mohon maaf ya Pak Ustadz yang mana? Iya. Mohon maaf ya, mohon maaf. Mohon maaf, saya mau ngasih tahu Pak Ustadz. Ya biar Pak Ustadz tahu. Iya. Pak Ustadz tahu dari mana kalau saya nggak ngasih tahu? Iya. Makanya itu saya mau ngasih tahu Pak Ustadz, biar tahu. Supaya kita tahu. Betul. Tahu dari mana kalau saya? Iya. Makanya itu saya mau ngasih tahu Pak Ustadz. Iya. Kepada kita semua nih. Iya. Supaya kita pada tahu. Iya. Udah kasih tahu dan semua. Iya. Udah tahu kan? Belum. Ini saya nyusulin juragan. Ini Bang Ojek. Lah iya, saya nitipin tales ke juragan, saya nitip, juragan nitip. Iya. Dia lagi mau dandangin motor, talesnya dibawa. Ngapain nyampe di sini? Kagak niat tidak tahu malu. Lu bukan malu-maluin, lu bilang. Gua nitip nih, gua mau dandangin motor, gua mau gua kapan? Juragan gua bilang gua dulu bawa, itu malu-maluin juragan gua dong. Tadi gua nyusul-nyusul lu lari jadinya. Ini bener bener gua pasti. Saya mau izin ya kagak? Iya. Kalau bisa dibayarin dulu kalau saya tak. Maaf, ini mah tadi. Iya. Buat tenang aja kita ini. Ini. Ya. Jadi enggak, saya jadi malu nih repot Pak Ustadz ya. Iya, alhamdulillah. Ya, juragan. Kayaknya saya mati tapi baru. Iya.